Häratsa klubist Ruila Tall Monacol. Telegaal, seekord kahjuks üks takistus maha. Aeg oli küll hea, 51-75, ja kui ta oleks läinud puhtalt, siis oleks see viinud teda võistlust juhtima. Kuid nii ta läks ja selline see meie sportkord on. 51-75 ja 4 karistuspunkti Telele. Stardis 27. võistaja Kristel Saul Monacol. Peale Kristelit tuleb väikene korrigeerimine vahede osas. Ja siis hakkab meil hobuste avatud arvestus. No näed, Kristel Saul, puhas sõit, aeg 51-69. Ja see aeg kohe-kohe on... parim aeg. Palju õnne, Kristel. Poni arvestuses oled sa julgelt kõige kõrgemal poodiumi kohal.